Mutangura kuvugana, hama mugatangura rero ivyo bya bintu nyene bita vyo gukundana. Ariko mwabigenza gute? Aha. Kera umuhungu yakugomwe neza akagira ati: "Jode umukobwa wa naka je nzomutwara." Mwahura nko mu misa, akaguha gakeye, ukibaza ati: "Mbega ubwo ntamuza bumpereye iki?" Agaca agenda, agasubira akakurereka mu misa, akakuca usohotse agakurikirana. Kera gukwa inka zibiri ntivyaba ari zikeya par rapport y'ukuntu mwari mufise inka nyinshi. N'impene waragenda. Z'abajene. Z'abajene wowe ntavyari cyo kuja gutamba, yo ugataha mangoki mwijoro, yo saa 10, saa 1. Waba ushyitse mu nzu. Ugeze hajya wasanga bugariye imyugari mw'irembo. Ari ubu ariko ubu barabikora. Yo, ubaza bukeye wumva kuwa gatandatu hoze izi modoka mu gitondo, abakobwa bagenda bagira hwa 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 bahwereye. Ubu byarayangaye. Barayangaye. Ubu hari umukobwa emwe n'abagore basa. Natasha la bambala na mubibona gute? Yo, Natasha namugomba we uzomunzanire, ubibona gute yo Natasha? Siren Vibes TV. Ndaramukije mwese akunzi wa Siren Vibes, mwe mwese mukurikirana ibiganiro vyacu, mwe mudusapotinga ku munsi ku munsi, mutubwira courage, mubikora neza canke muhindura hana, turabakunda, on vous aime beaucoup. Murabona ko turi kumwe n'umutumire uyu munsi. Ndi kumwe na Elise harya, Elise Ntwari usanga dukorana ahanye. Ndi kumwe n'umuvyeyi wacu tugira tuganire. Nibaza ko abantu badukurikirana kuva kera tugitangura, bashobora kuca bamwibuka. Tugeze kuganira kera, atubwira ku bintu by'abantu ba kera, ukuntu bavyara, ukuntu abagore ba kera bibaruka, itandukaniro n'abagore b'ubunye. Rero uyu munsi twasuye kumenya kugira dushobore kuganira ku bindi. Azi ko nkuko usanga biraryoshe kuganira n'umuntu agukuriye, abantu ba kera, utubwira histoire za kera, canke ivyo babona vyahiye birahindagurika, ko twe tukiri bato tumenya histoire ya kera biciye kuri aba. Nibo bavuga ko ari ama musée aba ari vivant. Reka ndamuramutse rero, asubire yivuga amazina, hama tuganire. Ntimujye kure please. Uyu muvyeyi ari very funny first of all, secondly ari ouverte, araganira, tuganira n'ugwaruka, muraza kuryoherwa. Ambara amarori bakiramutse. Abarori yarabaramutse abantu harya. Mwaramutse, je nkaba nitwa ni Change Maria Rosa, nkaba rero ndabakiriye aho iwanje mu nzu, kandi ndabagiriye karibu mu izina rya Yesu, turyohe. Amen. Amina, amina. Wakoze kutwakira, Rose. Yego, muri ibibondo byanje sinareka kubakira, mbona ko mushigikiye hari n'agateka. Ku bantu batabonye ikiganiro ca kera, ibintu twigeze kuganira uravyibuka, ngo twaganira utubwira ukuntu abakenyezi ba kera bavyara bo vyaborohera kuvyara par rapport y'abunye. Hari abantu bataravye ka kiganiro, bashishiriza ko babwire itandukaniro rya kera, ukuntu mwabigenza nabo ubu ukuntu babigenza. Rero ukuntu twabigenza kera, je ko ntipimisha kwa muganga ishwe nta nahonze narinze mvyara, twe twana umuti w'ikirundi mu kanwa n'ibindi bita ngo mu kigo inama w'ikirundi mu kigo. Kwinama. Inama baca bimenya abandi bavyumviriza bakuze gushika umwaka arorinda ubyara ndetse bapfa kumvira yafashe mabukwe, nkazabwira mabukwe ndiko ndaribuka ati: "Iyo nigufashe," ati: "Kumutera ibise, tera mwana rero." Nkasha nkamubwira ngaho nawe kwa muganga. Jewe navukiye muri Bakarede. Oh, reka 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 wemwe mu cumba imbere y'igitanda. Uransarishije. Eliza niyo yatubeshaga yavukiye kuri Rwaka. Mwabyumvise? Eliza ntiyavukiye kuri Rwaka, umuvyariye. Igitanda muhira ruguru Igitega. Yo. Kwitongo uwo muji awumenya aho yigiye amashuri, oya ntawe yarazi yashe. None ko umusarishije rero? Ndagasarisha ntavyo ariyemeza, oya oya, abo bose ubona gasohereza wenyine, abo bose ubona b'abatunzi biki bakuriye ruguru, bagiye kuzira kubera amashuri yabo, bamenye ubwenge. Bagaca baronka akazi nyene, gaca biyemeza n'ahandi bavukiye ruguru. Uti rero Bujumbura nta numwe ahafise, bose n'abaruguru. Baje hava ruguru benshi, ni nka benshi, nkaho abantu b'i Bujumbura ni abavukiyeho, basa baje kera bagaca bavukira ngaha, nabavuga ati: "Yego, ndi umunyabujumbura ko yahavukiye." Bagati iwacu nyene ruguru. None garoza uriko uraraba abagore b'ubu ukuntu bigenda kugira ngo tuvyare, uriko uraraba na kera, nihe ubona ari vyiza kurusha? Mbega harabaye iterambere canke kera niho vyari bimeze neza? Oya, kera ntivyari neza, kubera urabona ubu bigoye uja ku mbugita vyase cane, bagushira ku mbugita, ariko hariya vyase cane, hariho vyari umwana nyene ugasanga amagufa nyene yapondekanye, canke ko vyari umwana yapfuye, ariko ubu hari ubuhinga vyiza ni vy'ubu. Okay. Bisigura yuko abantu ba kera barapfa cane gusumba bubu. Abavyeyi ba kera bagenda kwibaruka Eka, barapfa cane gusumba oya, bubu. Ubu niho bapfa. Eka kera ntibapfa. Eka hari ubuhinga. Eka hari imiti ikaze y'ikirundi. Hari imiti bita giseke imwe muturumbuka, yose ni imiti. Aya, reka imiti. None iyo miti ubu ntayihari? Ntayihari, iri ruguru, nayo ni ruguru ubu, kubera ubuhungiro bataye izabo, batakiduga imitumba, ariko imitumba ukayisoroma, ukayizana mu mufuko, ukayanikira, hama rero ukaza urayiturira, ukarigata n'indi winama nyene, ibintu nk'ivyo vyo mu kirundi. Nayo ubu vyo mu buhungiro nivyo ubu benshi bari mu buhungiro, ni bake bari muhira. None mama, abantu bubu, hari abantu bavuga yuko ngo abantu benshi bisabira césarienne. Ni vyiza césarienne? Nta césarienne bisabira, bo vyase. Oya, ngo haraba ngo abana bo mu gisirimu, ngo benshi ngo bashaka ngo césarienne. Eka ni ukubesha. Je ndatse musengezane wanje amavyara kuri césarienne. N'amabaje ndagafite nk'uwo saminda. Ugaca uvyara neza. Byogenda gute? Aje amatishwe? Tena césarienne. Ati bamaye kubyara neza. Ati besha mbasi nkagenda. Atishwe. Fide, Imana ziba ziguhaye ukavyara neza. Ugasha wisabira yuko gushira kw'imbugita. Ati je imbugita ntimbabaza, nta nivyo mbona, nza kubona nirereye umwana. Ati nayo intuzeye kugira mbyare neza. Atishwe, jewe nshaka ko bashira kw'imbugita. None numva ko ari ubwishime. None garoza, reka ndakwibarize rero, tuve kwivyo, koko nibaza ko abatari babonye icambere bumvise incambake y'ivyo twari twaganiriye kera. Ubu nshaka tuganire kugwaruka rw'ubu. Wewe ugize Imana uracariho, urakuze, ufise abana bari mu ko bakiri urwaruka, bakiri bato, nawe warabiciyemwo. Uriko uragereranya ukaraba nk'ubu abana bawe ukuntu bambara, mwebwe ukuntu mwambara kera, mwambara gute, genre mushaka ku mukiri bato, mushaka nyene kuberwa nyene ngo muje hanze musohoke? Je nambara ibikwembe, kuko jeje sinanye n'umupeza, papa wanje yarakora. Aya rero n'umunyagihugu. Je nakwembe ku bikwembe. Kera ruguru bambara ibihuzu binyerera, ibigoma bitanywe impekeye. Ibyo bambara. Rero nakuze papa wanje ari mujiji. Je nambara ibikwembe nkakwembeka nyene. Ciza nyene. Ciza canke amajipo n'akaziki nkashirako nyene kera hari amantuze Turirimba. Ahari iradiyo zimwe za kera bashiramo amapire hakavuga umuziki. Nuzo mugenda kutambira uzora. Jewe Nawe ntahaguruka udutambire. Ishiramo ze kure, ariko ntagutambira. Jewe ndabizi. Jewe ndazi gutamba. Oya, uraza kudutambira ikiganiro giheze nta. Aza dutambira hanyuma. Umva rero, kera wambaye igitenge ukambara ni n'ibiruzu bisa. Yego. Hanyene wawe wambaye wowe wateshe. Cyane. N'abantu nyene babapeza bambara nyene hari ibihuzu bita munyerera, ibigoma mpekeye. Ibyo bambara ibiti bitisi. Naje nta bitisi nigeze nambara. Kubera kino utavyambaye ni kubera ko wari umusirimu? Nari musirimu ko papa wanje yarakora. Hariho. Amahera yariho, hari inka, hari abasuku. Kera hari abasuku iwacu, mbere no gushika muhira bagira ati duhere gakeye abikare. Abikare umva hari bisigura ahantu h'icubahiro, pana gupfa kwitera ngo hodi canke iki, bahagara hariya abikare, duhere gakeye abikare. Urufasoni rwa kera usigo rw'ubu ushika witera mu nzu y'umuntu odododo akaba yagushikiri, oya. Ibintu vya kera vyari biryoshe. Biryoshe, ari urupfasoni cane. Urabona ubunye uriko uraraba ugwaruka rw'ubu ukuntu uko bareshanya ibintu vyaratembeye, mutanga muvugana kuri za WhatsApp, za Facebook, canke mukamenya muhuye ku bagenzi, mutanga kuvugana, hama mugatangura rero ibintu vya bintu nyene bita vyo gukundana. Kera mwabigenza gute? Kera umuhungu yakugomwe neza akagira ati: "Tute umukobwa wa naka je nzomutwara." Mwahura nko mu misa, akaguha gakeye, ukibaza ati: "Mbega ubwo ntamuza bumpereye iki?" Agaca agenda agasubira akakurereka mu misa, akakuca usohotse agakurikirana gute? Ni sawa. Nabize akajambo ndakubaza. Teko timbe nanywa akayoga. Teko ati tujane hajya mwibare tuvugane. Ati wagenda mugabo wumva isoni zigira, ati mbega bambone impande y'urwo ruhungu bagira ngo urundondera kwiki. Ati mukagenda hajya rero kera aca kubaza ati hajya rero nagomba kubaza akajambo ko twokwibanira. Bavugira baranyarutse. Ashika dudura. Ati nashaka ko twibanire, nakugomwe, nagushimye ubwitonzi bwawe nukuri, kandi maze iminsi ndakugendereza nawe rero ukaba wamubonye ko nyene ari ati ni uyu nyene. Ati Jesse nigaba uraza kuba urishikira muhira ubaza abavyeyi. None ndakubaze Roza, urumva yakubwira ngo ashaka ko mubana ariho mukivugana ubwa mbere mukicicarana, hama nawe ugaca umubwira aje kubaza abavyeyi, nagira wowe wabanza kwanza kuraba ko nawe wowe umukunda canke wowe ukabanza Ari ukavyumvamo guyawe. Ari guyawe, hama ukabona kumurika ku bavyeyi. Rega ubuzi nk'iwabo tufate nk'ubu uje aha muri sisi ngaha nawe ubaha mu Ngagara simba ndakuzi haramubwira nti ujya muhungu co mumpa rero twubana nkakubona ingendo yawe, nkakura ngene ugenda, nkakubona byose byose, gaca mvuga yego ujya muhungu rero twubana. Urumva hagira nti andeheje bavuga kuresha kuje niye kera niko bavuga tije ujya muhungu wana kaje andeheje no mujako umuhungu w'indero pe kandi umwete umuhungu wa kera ko yava kwishuri akaja kurima yego aja kurima ati umuhungu twokubaka pe akashobora twishikira muhira akaratuma abavyeyi bakaza uwo munsi bakamuhakanira bakagaruka bakamuhakanira ubugira gatatu agaca mucira ati jewe umukobwa wanje ntabonye inka zibiri ntazova ngaha. None kera gukwa inka zibiri ntivyaba ari zikeya par rapport y'ukuntu mwari mufise inka nyinshi? N'impene waragenda gaye kera nakuvuga akanyana nyine barakobwa zibiri wana bari umukobwa wande eshwe nka zibiri. Mbe mama, bijya bintu twumva ngo ngurira umutaka, ngo ngurira isaha, urujya rwaba ari uruvuga. Ruvugane. Ndakubarira rero urangurira isaha, umutaka canke ikirato wari uruvugano tuvuganye na wewe nyene nkabona ko nyene ari uri uwanje. Mugabo arinza kuri ivyo bintu baba bamwemeye mba baboneka. Namwemeye pe, gaho ntamuhemukira, mba namwemeye ko ntazomuhemukira. None vyarashika ko uwo mwemera hama akaza mu muryango, umuryango ukamwankira, bakamubwira ati reka reka ntituge umukobwa wacu? Barakubaza ati none wewe urya muhungu wa naka ko mbone baje gusaba irembo kubaza mwaravuganye waramwemeye? Tego muremeje namwemeye. Ati byukuri? Ateye tone mwamuci mwavuganye gute? Ati ngo sa muciriye inka zibiri. Uwo ni mama wanje rero none bisa mama wanje ngo sa muciriye inka zibiri ati nabakanye ngo bazane inka imwe ati mugo barayigereka bakaca bakishira ko nk'10,000 20,000 kere ati mugo 10 menshi. Barayigereka ati gaca bashira ko 5,000 canke 10,000 ati basi rero gaca baza bagaca basubira inyuma kurondera inzoga bakaza gusaba rero gusaba gukwa katana nk'inzoga 10 n'ibiseke 5 by'inzoga n'ibintu by'ibiryo nyene bitoki ibiharage wumva bya kera nyene hari indya bagashaka ko tuje gukwa nyene nyamuhungu ntiyaza haza abavyeyi gusa yego. Hanyuma mu nyuma nyamuhungu rero bakaza guterekerwa kugira niyo baza kurya inkoko agashaza rero tugateka umuhungu nyene ukaza gusohoka bari mu gutaha ushabe mukayaga neza basi mukaba muja kwandikwa. None uri kuraraba imanza z'ubu n'imanza za kera bitandukaniye he? Ko ndazi ko warabaye imanza za kera, warabaye no mu manza z'ubu, zitandukaniye he? Ni zihe manza ziryoshe? Ziryoshe ni za kera. Kuri iki za kera izo ziryoshe? Za kera zari n'urupfasoni we, za kera zari n'urupfasoni. Urumva izubu nta rupfasoni rurimwo. Rurimwo ariko ya uzobona umukobwa kera abakobwa nibo biremeka ibiseke ariko ubu uzobona umukobwa ehe aciye akatira hahandi umuhungu apfa kuvugira kuri telefone ati sangaha yakaze ntayiremeka aca akatira kuri wa muhungu hariya. None reka nakibaze Sharoze, je nuko urumva naryohewe n'ikiganiro. Urabona ino ubu unye ubu myaka tugezemo aba awugaruka ari ibintu hagira vy'amafeti zo kuryoherwa amapari urayibona ibintu vy'amasho bagashuha urayibona vy'imanza nyene z'ugwaruka mwe kera kugira mugire imanza nk'izo muri beho zarabaho? Z'abajene. Z'abajene wowe nta vyari byo kuja gutamba iyo ugataha mangoki mwijoro iyo saa 10 saa 1. Waba ushyitse mu nzu. Ugeze hajya wasanga bugariye imyugari mw'irembo ukatubwira ma. Yugururira angora agaterwa abana mu ntege, ngo warihe, ngo wari wagiye hehe, ngo ndakubarire, ngo usubiriye kuzira ijoro wa mukobwa utagira indero, mama ntirogwinjira akakugururira akubariye gute, hama ntusubira ari nimbere w'umuntu yagiye kuguhaga agacupa nyene mukaryoherwa saa moya ntiyagutanga muhira. Kandi hene bagenda wakubuye ibyombo wogeje, wakuye amase mu rugo, hamwe inka zishika zitaha nyene ziryama heza, eka yo bateguye ibintu nk'ivyo. Umukobwa wa kera saa moya ukiri mu gahinga, oya wataha ujahe, oya ntibyabaye. Ari ubu ariko ubu barabikora. Yuyu ubaza bukeye wumva kuwa gatandatu hoze izi modoka mu gitondo, abakobwa bagenda bagira hwa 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 bahwereye. Ubu byarayangaye. Barayangaye. Ubu hari umukobwa emwe n'abagore basa. Reka reka reka, mbega hari umukobwa w'ubu akiri umukobwa ninde? Ngo n'abagore Roza, hari umuntu yambwiye ko ukunda Natasha, ni ubwe muririmbyikazi twa Natasha la Bamba la Boss. Iya. Ubibona? Iya, ubibona gute? Yo ndamukunda, utomunzaniresha. Niyo Natasha umukundiriye? Kubera azi gutamba, atamba neza, ni mwiza, afise n'umushinga ntahe mwiza wiwe, aririmba neza, yambara izera, akaririmba kumva ndaryohewe. Zomunzaniresha. Nzomuzana mutambare. Ego sha Natasha, canke zontumeko tutazinanye tenoge tugatambana, ego. Reka nizere ko ikiganiro Natasha azokibona. Roza, Natasha aragukunda, ashaka uzofuma mutumira, ashaka ko mutambana gusa, nivyo? Ego, naho ntazi ingene atamba. Nifotoza. Twifotozanye hamwe, urabona ko ngana na mama wiwe aramunyeretse, naramubonye tutambana, ntabizi nyene ndyohewe. Ndi kumwe. None hari indirimbo yiwe uzi kuririmba? Oya, ntaho kuririmba. Hari akarimbo ejo bundi yaririmbye kinda kibagiye kwasha. Inkoni. Oya, hari akandi ndakibagiye basha. Majo majo, munasemaje majo? Afrika. Shavuga mwende. Yandi ya Afrika baba. Kama sagira ngo ya namba ngiki kundagira ngo ya ndakibagiye basha. Nena ubibona gute ntayo uzi? Mubibo Natasha la Bamba la na mubibona gute? Natasha ndamukunda we, uzomunzanire, ubibona gute? Yo Natasha gaba. Oh, Natasha urafise umufaranga hanyu. Ndamukunda pe Natasha, ego uzomunzanire. Je nzomukuzanira. Hariho mutambakazi agukunda cane, yaba ko akona kuri televiziyo, tagusabye shazo mugendere canke umutumireze mutambane. Ego. Reka tugushe mu ndirimbo yiwe ngaho dutambire. Ego, shiramwo shiramwo, ego gashimwe ndaganyukure mura. Reka tugeze ikiganiro cari kiryoshe. Ndumenga twogumaga. Reka reka, ndaryohewe nanje ko munyemerera Natasha. Yurururururu. Komera komera, yo ego. Abantu mwabonye ngene Roza azi kuzunza. Ntibazi ko bakera mwari mutese. Natasha nguma ndaba Natasha ngene agira kuri atamba kuri televiziyo, niko mba nkurikirana Natasha ngene atamba, muzomunzanire ba. Nzomuzana. Ngira n'akajambo mubwiye kanyuma hama dusezere, uce utanga n'impanuro za nyuma kugwaruka. Ico novuga mu kwigenza neza, bakambara bakikwiza, pana y'amapantaro atabuye mu mavi, bakambara n'amakanju, ubu hari modeli nyinshi z'amakanju, bakambara neza kandi bakaza bara ntibaza barayaga n'abo bihuye bose, ni ukuraba n'uwo muvuganye. Bane banje murangende, impanuro ndabahaye muzoyiha abandi, ni vyiza ibya kera ni vyiza. Ikiganiro kizobona abantu benshi, kizobona urwaruka rwinshi ruri kw'isi mu mihingo itandukanye, abari mu Burundi, bari hanze, babandanye babona impanuro nyene z'abadukuriye. Za kera, mwigenze neza. Kandi dushishikare kwigiraho nyene histoire yacu ya kera y'u Burundi ya kera. Ya kera, imico ya kera, kandi barabibuza yuko hajya umukobwa yitonze amire ibinoze. Urumva nko ukaza nk'umukobwa abona kavuze ati ya mukobwa nakatashe buri mu guca, ukaza n'imodoka bakavuga ati nk'utuwe tuba kuba ku mabarabara, ati iyo modoka ije mu gitondo ni iyahe uzanye umukobwa wa naka? Wumva umukobwa wa naka ko ari biteye isoni, biteye isoni. Upfa umugenda ukaza hakiri kare, mukoresha akaranga ka kera. Ni ukuri ndabashimiye, mugende muhanure bene wanyu, muzaba mugize neza. Urakoze cyane rero. Yego, mu izina rya Yesu ndabashimiye nanje. Amen. Reka tu Muryoherwe, mugabo hinge tuzane rya fi mugende muziri. Wowe tugaya tutaziriye, tugaya tuziriye. Nivyo nabarendereye bane banje. Erega ariko ndabashimira abantu bose baravye ikiganiro. Mudukurikirane kuri Facebook yacu, kuri Instagram yacu, no kuri Twitter. Mushaka nanje kumfollowinga ni Instagram na Facebook ni Ozira koze hose. Hama ikindi naco, ushaka tukora publicité, niba ufise ibintu ukora, ushaka kumenyekanisha aha canke hanze, tuba natwe dukurikirana n'abantu bari mu mihingo itandukanye, turondere tubigufashemwo, audience yacu ishobore kumenya ibintu ukora. Murakoze cyane, naho utaha mu kiganiro gikurikira iki. Ciao ciao, turabakunda. I'm gonna show you what to do. Rendezvous, dinner for two. Baby, you are the one for sure. Oh. I'ma give you all my love, oh. Try to give you everything, oh. Oh, my city, yeah. Anything for my city, yeah. Rendezvous, dinner for two. Baby, you are the one for